ta skuchando Radio Delta 92.7 FM, bo radio edukativo. Santu bo ta Señor, bo beyesa mi ta contemplá. Digno di alabá, bo grandesa mi ta adorá. Santu bo ta Señor, bo beyesa mi ta contemplá. Digno di alabá, bo grandesa mi ta adorá. Soberano Dios, grandi bo ta. Bo ta Dios, no tin niun manera ku mi ta acerca pa adorá den spiritu i bèrdat. Santu bo ta Señor, bo beyesa mi ta kontemplá, abo so ta digno. Digno di alabá Bo grandesa mi ta adorá Soberano Dios, grandi bo ta Bo ta Dios, no tin niun manera bo Ta acerca pa adora den spiritu i berdad. Soberano Dios, grandi bo ta. Bo ta Dios, no tin niun manera bo ta acerca pa adora, sí, pa adora bo so i berdad. Grandi bo ta, abo so ta Dios, bo ta Dios, no tin niun manera bo adora bo den spiritu i berdad, den spiritu i berdad. Mi ta acerca pa adora den spiritu i berdad, den spiritu i berdad. Moro bon dia, famia Delta. Pa e gracia di Jehova Dios eterno, rosea di bida a ser otorgá na nos awe-meinta. Laga nos ta regosihá, laga nos ta kontentu, pasobra nos ta kontá entre e bibunan awe-meinta, famia Delta. No ta tur hende tabatin e privilegio awe-meinta. P'esei gloria na Jehova Dios su nomber santu. Famia Delta, mi kier enkurashá bo awe meinta. Nos kada un tin nos luchanan, nos kada un tin nos difikultatnan. Pero laga nos ban purba pa ta agradesí na Yehova Dios kada dia di nobo. Paso, apesar di tur kos, tin algu bon den nos bida rondó di nos kada dia di nobo, apesar di kualke lucha, kualke prueba, kualke difikultat, tin algu bon ta sosodiendo. I esei ta motibu nos alabá Yehova Dios su nòmber santu. Manera tin dia Bo no tin gana di hasi orashon mes, òf mas bien, tin dia bo no kier hasi orashon. Mi ta komprendé bo, famia Delta. Kere mi pasobra mi tambe tin e dianan ei. Pues, sa ku bo no ta bo so ora bo no tin gana, ora bo no tin smak, ora e kosnan ta asina hopi, ora bo ta rondoná i bo no sa unda bira, unda kue, bo ta bisa pa hasi orashon. Bo no tin forsa. Pero nan mi tu nan mi bisa bo loke ami ta hasi ora mi no tin gana, ora mi no tin smak di hasi orashon. Na e momentonan ei mi ta gewoon kai sinta abou òf mi ta sinta na mi birou i mi ta djis bisa Señor e momento ei loke tin riba mi kurason. Mi no por kuminsá mi menta sin gradisí Yehova Dios pasobra apesar di tur kos su grasia, su amor, su bondat, su fieldat demostrá na ami ta inmensamente grandi. I esei mi ke enkurashá bo be parti awe meinta, famia Delta. Kada dia kosnan ta bira mas fafelu, kosnan ta bira tenso, pero tòg apesar di tur kos nos tin ku gradisí Yehova Dios pasobra e ta esun ku ta sostené nos. Te ta esun ku a traha nos, te ta esun ku ta sòrg pa nos kada dia di nobo, te ta nos forsa pa nos por sigui pusha pa bai dilanti, te ta perkurá pa nos. P'esei ta bisí mi ta bisa tin algu bon den kada prueba, den kada difikultat, pasobra e man di Yehova Dios ta riba nos bida. Su man ta tene na nos man yuda nos kana pa enfrentá kada lucha, kada prueba kuné. P'esei, apesar di tur kos, apesar di tur kos, famia Delta, nos tin ku gradisí Yehova Dios, nos tin ku alabá su nòmber santu, pasobra e ta esun ku ta sostené nos, e ta esun ku ta duna nos forsa pa sigui pusha pa bai dilanti. Mi ke lesa dos versíkulo for di Lamentashon tres ku ta bisa, nan ta versíkulo bintidos i bintitres, Di bèrdat e miserikòrdia di Señor no ta kaba nunka, pasobra su kompashon nunka no ta faya. Tur mainta nan ta nobo, grandi ta bo fieldat. Asina mes famia Delta, apesar di tur kos, tur mainta su fieldat pa ku nos ta mesun kos. E no ta kaba, e ta inkambiabel, e ta keda konstante. P'esei famia Delta, laga nos ban habri e programa aki ku alabansa, laga nos ban kanta praises to his holy name, laga nos eksaltá su nòmber santu, anto despues nos ta ban den orashon. Pasobra Jehová Dios ta grandi i e so meresé tur nos alabansa i adorashon. Laga nos ban kanta praises to his holy name. I sing praises to your name. Sing it with me. Oh Lord, praises to your name. Oh Lord, for your name is great and great to be praised. I sing praises to your name. There's no other name like your name. I love your name, oh Lord. For your name is so great and worthy to lift those hands and sing it again right now, everybody. I sing praises to your name. That's it, sing. Oh Lord, praises to your name. Say it again, say it again, for your name is great, for your name is great, oh, for your name is so great. I've got to tell you one more time how great you are, for your name is great and greatly to be. Sí famia Delta, manera cantica mes ta bisa, Sing praises to his holy name. Esei nos tin cu haci cada dia di nobo, exalta su nomber santo, glorifica su nomber santo, bendiciona su nomber santo, halsa su nomber santo. Famia Delta, nos tin ku keda kòrda ku nos ta sernan humano, trahá di stòf di tera. Ta Yehova Dios ta esun ku ta sostené nos. Awe nos t'ei, pero mañan nos no sa. P'esei, apesar di tur sirkunstansia, apesar di tur prueba, apesar di tur lucha, apesar di tur kontratiempo, apesar di tur karga, laga nos keda kanta praises to His holy name. Boso tin algu bon den tur e kosnan ei. Kada dia di nobo nos tin bida, kada dia nos tin forsa, nos tin vigor pa nos por sigui lucha, pa nos por sigui enfrentá, pa nos por sigui bai dilanti den nòmber di Kristu Hesus. Esnan na lugá awe tambe meinta, famia Delta, pa nos forma un kadena di orashon, pa nos bai na e trono di grasia di Yehova, Dios eterno. Den sun na kende nos a kanta e kantika Orate, Sing praises to His holy name. Mester famia Delta, prepara bo kurason, prepara bo mente, pa nos forma un kadena pa nos bai na e trono grasia di Yehova, Dios eterno. Pa nos por subi na su trono di grasia, nos por postra nos mes na su pianan i pa nos buska di su presensia. Laga nos bai na e trono di grasia di Yehova, Dios eterno. O Jehova Dios eterno, Tata Todopoderoso, Kreador di shel i tera, laman i fuentenan di awa. Señor mi Dios, ta abo so meresé tal título. Ta abo so ta digno, digno di tur alabansa, digno di tur adorashon, Señor mi Dios. P'esei awe meinta, Señor, nos ta rekonosé nos kondishon humano. Nos ta rekonosé, Jehova Dios, ku abo ta e fuente di bida, i por lo tanto nos bista ta fihá na bo meinta, Señor. P'esei den unidat mi ta uni mi mes ku famia Delta, Señor. O Jehova Dios ku grafa tambe, Señor. I halsa nos na bo trono di grasia i pone nos na rudia na bo trono santu. Ata nos aki, Señor, e meinta aki, Señor. Ata nos kada un, Señor mi Dios, bo konosé nos di paden bai afó. Bo konosé nos pensamentunan, bo konosé nos kurason. Bo konosé nos kaminar, bo konosé nos andá, Jehova Dios. Pero promé ku tur kos permití nos konfesá, Jehova Dios. Pasobra Jehova Dios komo ku nos ta traha di stòf di tera, komo nos ta bibando riba e mundu aki di piká, Señor, nos ta faya ku bo, Señor, nos ta faya ku nos próhimo i nos ta faya ku nos mes. P'esei nos ta konfesá awe meinta, Señor. Nos ta konfesá nos kondishon, Jehova Dios eterno. Nos ta konfesá, Jehova Dios, ku e bon nos ke hasi, pero nos no ta hasi e bon, Señor. Pasobra nos ta inkliná pa hasi e malu, o Tata. Ta nos kondishon humano seitá, o sí, Señor. Nos ta rekonosé, Jehova Dios. P'esei nos ta konfesá awe meinta, Señor, pa kada un pensamentu ku no tabata na lugá, Señor. Pa kada un palabra ku a sali for dje boka aki ku no tabata na lugá, Señor. Pa kada un palabra tambe ku mester a sali for dje boka aki, Señor, ku nos no a permití sali, Jehova Dios, pa edifikashon, pa amor na otro, o Tata. Pa kada sintimentu den nos kurason, Señor, ku no ta na lugá, Señor. Tur e sintimentunan ei, Jehova Dios, ku no ta bon, pordoná nos den nòmber di Kristu Hesus. Pa kada stap ku nos a bai, Jehova Dios, ku nos a dal, o Jehova Dios, ku no tabata bon, Señor, pordoná nos, o Tata. Permití nos keda un momento den silensio, Señor. Pa tur e kosnan, Jehova Dios, ku abo so sa ku tin riba nos kurason, ku nos a hasi, ku otronan no sa, pero ku nos sí sa, Jehova Dios, nos konfesá na bo trono di grasia. O Jehova Dios, danki. Danki pa pordon, danki pa arepentimentu, danki pa kombertimentu. O sí, Señor, awor sin mas portanan di nos mente, nos alma, nos kurason nos ta abri pa bo drenta. O drenta Cristo Hesus. Drenta Cristo Hesus, bo ta bon bini. Drenta Cristo Hesus. I laba limpia nos mente, nos alma, nos kurason. Transformá nos di paden bai afó. Kibra tur kadena di skuridat i maldat. O Jehová Dios, toka nos ku bo spiritu santu na e momentunan aki, Señor. Nos mente, nos kurason i nos alma. Transform'é, o sí, Señor, pa e mente, alma i kurason di Kristu Hesus, o Tata. Danki, o Jehová Dios eterno, danki pa tur kos. Danki, o Jehová Dios, ku awor nos ta aseptabel den bo bista, Señor. Danki, o Jehová Dios, ku apesar di tur prueba, Jehová Dios, ei bo ta, o sí, Señor. Danki pa karga nos, o sí, Señor. Danki pa bo amor, bo pasenshi, bo grasia, bo miserikòrdia, bo fieldat. Danki pa bo provishon, o sí, Señor. Danki pa bo toke, danki pa bo guia, o sí, Señor. Danki, o Jehová Dios, pa bida, pa salud, pa vigor, o sí, Señor. Nos tin ku kere na bèrdat, o Jehová Dios, pero den nan nos ta gradisí bo, Señor. Den nan nos ta glorifiká bo nòmber, Señor. Pasobra nos te, Jehová Dios. Nos tin un oportunidat mas, o sí, Señor. Danki pa nos hogar, o sí, Señor. Portanan di nos hogar nos ta pa bo drenta, p'esei abo drenta awe mente di nos hogarnan i laba, Señor, i limpia, Señor. Laba limpia kada kamber, Señor, ku e sanger di Kristu Hesus. Kibra tur kadena di skuridat i maldat i ba riba nos hogarnan awe mente, Señor. Pa tur esnan ku ta nan so awe mente, Señor. Revelá nan, Señor, ku ta ei Bo ta, ku Bo ta huntu ku nan, Señor. Karga nan den nan aflikshon, karga nan den nan doló, o sí, Señor. Pa esnan ku ta sklama na Bo di dia i anochi, Señor, permití ku awe meinda nan bos por yega na Bo trono di grasia, Señor. Ku Abo, o Jehová Dios, por lanta nan, por revivá nan, o Tata. Pa nos ku ta dependé di hende, Señor mi Dios, paso nos no por, o Tata Santu, foral e hende grandinan, Señor, e biudo, e biudanan, Señor, avansá di edat, o Tata, ku ta dependé di nan yunan, Señor. Ku esei di gobièrnu, e penshun, Jehová Dios, no ta yega, o Tata. Mi ta ora pa nan awe-meinta, Señor. Pasobra ta hopi kaso asina nos tin, o Tata. Tras di porta será abo so sa kiko ta pasa, o sí, Señor. Esnan ku ta víktima di abuso doméstiko, o sí, Señor. E kosnan ei no ta di bo, o Tata. P'esei abo kibra kadena awe-meinta, Señor. Hasi hustisia, o Tata. Pasobra abo ta e Dios di shelu i tera, laman i fuentenan di awa, Señor. Ai, Jehova Dios, Tata Santu, yuda nos den nos aflikshon, Señor. Yuda nos den nos pruebanan, Señor. Yuda nos den nos luchanan, o Tata. Tin di e luchanan ta nos mes a buska nan, o sí, Señor. Ta nos forsa pa nos por enfrentá nan, o Tata. Pero tin a konsekuensia di otro nos ta bibando nan, Señor. Duna nos forsa, Jehova Dios, pa nos por sigui padilanti, o Tata. O Jehova Dios eterno, move bo Spiritu Santu riba e pais aki awe meinta, Señor. Mi ta ora, mi ta sklama, mi ta implorá, o sí, Señor. O Jehova Dios, abo ku ta mira, abo ku ta sa, yega serka, Señor. Hala serka, Señor. Insistí ku nos, Señor. No entregá, o sí, Señor. Ta nos orashon, nos ruega i súplikanan, o Tata. Ai, Señor, mi Dios, tene miserikòrdia di nos. Ai, Señor, mi Dios, tene miserikòrdia di e mayornan, o Tata. Tene miserikòrdia di e mayornan ku ta man na kabes, o sí, Señor, ku no sa kon pone pan riba mesa, Señor. Tene miserikòrdia dje mayornan ku no sa kon eduká nan yunan, o Tata. O Jehová Dios, abo inspirá nan mente, Señor, pa nan por sigui lucha, Jehová Dios, ku nan no entregá, o sí, Señor. Ai, Jehová Dios, tene miserikòrdia di nos, Jehová Dios eterno. Tene miserikòrdia di nos hóbennan, o sí, Señor. Tene miserikòrdia di nan, nos ta roga i pidi, sklama bo mente, Señor. Pa esnan, o Jehova Dios eterno, ku no sa mihó, ku ta dependiente di otronan, Señor. Permití pa esnan ku ta responsabel di nan pa kuida di nan i no hasi nan daño, o Tata. O Jehova Dios, nos ta alsa GOG na bo trono di grasia. Nos ta alsa Prison Bo Futuro na bo trono di grasia. Nos ta alsa, o Dios, internat, orfanatorio, Jehova Dios, na bo trono di grasia. Nos halsa, o Jehova Dios eterno, instancia di cuido, Jehova Dios di hende grandi, na bo trono di gracia. Nos ta halsa nan, nos tin cu halsa nan, i nos ta keda halsa nan, Señor, pasobra nan tambe no tene facil oltada. Pero abo revela nan, Señor, den nan situacion cu bo t'ei. Revela nan bo luz, revela nan bo berdad, revela nan bo bondad, revela nan bo fieldad, revela nan, Señor, Abo revelá nan Cristo Hesus i revelá nan Spiritu Santu di Dios, o Tata. Permití nos por keda resa un pa otro, Señor. Pasobra di temporada ku nos ta bibando aki nos mester di mas orashon, mas di ta na bo pianan, Señor. O Jehová Dios, danki pa e meinta aki, Señor. Pa esun ku ta yora pa e meinta, Señor, konsol'é, Jehová Dios eterno. Danki Jehova Dios pa tur loke bo ta hasi Señor. Danki Jehova Dios, danki Cristo Jesus, danki Spiritu Santo. O Jehova Dios no tin manera bo hamas y nunca lo bay tin un manera bo. P'esei siña nos keda cu nos cara fiha na bo trono di gracia. Siña nos keda canta praises to your holy name Jehova Dios eterno. Cu nos por biba alabando bo santo nomber Señor. Y segun nos ta alabando nos ta mira bo obrando nos situacion Señor. Cu otronan por mira Jehova Dios cu abo ta na control di nos bida. Cu apesar di tur cos cu bo t'ey pa nos o si Señor. Danki Señor. Den nomber di Cristo Jesus. Danki Señor. Amen. Amen. Hallelujah. Family. Amen. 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 Famia Famia Delta Mi ke resitá algun versíkulo di Salmo tres ku Salmo kuater. Salmo tres versíkulo tres ten ku sinku lo mi resa. Ma abo, o Señor, ta un eskudo rònt di mi, mi gloria i esun ku ta halsa mi kabes. Ku mi bos mi tabata sklama na Señor, el a kontestá mi for di su seru santu. Mi a kai drumi i a pega soño, mi a spièrta, pasobra Señor ta sostené mi. Asina mes famia Delta. Mi ta bolbe ripití, Ma abo, o Señor, ta un eskudo rònt di mi, mi gloria i esun ku ta halsa mi kabes. Ku mi bos mi tabata sklama na Señor, el a kontestá mi for di su seru santu. Mi a kai drumi i a pega soño, mi a spièrta, pasobra Señor ta sostené mi. Asina mes famia Delta. Ta Jehova Dios ta esun ku ta sostené bo den tur kos, ariba di tur kos, fuera di tur kos, ta Jehova Dios ta esun ku ta sostené bo. Gloria na bo su santu nòmber. I Salmo kuater, versíkulo un ta bisa, Kontestá mi ora mi yama, o Dios di mi hustisia. Bo a aliviá mi den mi aflikshon. Tene miserikòrdia di mi i tende mi orashon. Mi ta bolbe ripití, Kontestá mi ora mi yama, o Dios di mi hustisia. Bo a aliviá mi den mi aflikshon. Tene miserikòrdia di mi i tende mi orashon. Famia Delta, Mi no sa si bo a ripará, pero e último tempunan mi ta hasiendo mas i mas orashon ku boso den un kadena i pa boso den un kadena. Awe tambe lo no ta diferente, famia Delta. Ami ta kere ku den e temporada aki ku nos ta bibando, nos mester hasi nos Máksimo esfuerso pa nos hasi mas tantu orashon, pa nos postra mas den pianan di Dios, pa nos buska nos refugio, pa nos buska nos fortalesa, pa nos por buska forsa, pa nos por buska tur loke nos tin mester na e pianan di Yehova, Dios eterno. Pasobra mas orashon ta nifiká mas poder. mas forsa, mas tur kos pa nos por enfrentá kada dia di nobo. Pasobra kada dia tin su mes kosnan i p'esei kada dia nos tin ku ora pa nos por enfrentá kada dia ku Señor na timon. Un Tesalonisensenan sinku versíkulo dieshete ta bisa, Hasi orashon sin stòp. Asina mes famia Delta, nos tin ku hasi orashon sin stòp. I tambe mi ke resitá versíkulo for di Hebreonan kuater dieseis ku ta bisa ku nos tin ku aserká, laga mi lese pa boso, e ta bisa, P'esei, laga nos aserká e trono di grasia ku konfiansa pa nos risibí miserikòrdia i haña grasia pa yuda den tempu di nesesidat. Famia Delta, Tur tempu ta tempu di nesesidat i por lo tanto nos tin ku keda bai na e trono grasia di Yehova, Dios eterno. Nos tin ku keda ora famia Delta. Pasobra nos so nos no por. E kosnan ta birando hopi, e kosnan ta birando muchu pa nos karga. Ta p'esei nos tin ku bai, nos tin ku keda buska nos refugio den Cristo Hesus i na su pianan. P'esei mas i mas nos ta keda bai, nos ta keda bai mas i mas te ora Yehova Dios hasi algu pa nos, te ora e duna nos e pas interno, e fortalesa pa nos por sigui lucha i sigui enfrentá kada dia di nobo. Laga nos bolbe ban na e trono di grasia di Yehova Dios un bes mas. Mas orashon famia di alta keda kòrda, mas poder. Laga nos ban. O Yehova Dios eterno, nos ta bolbe bin bèk na bo trono di grasia, pero e bèk mas dirigí, o sí, Señor. Tata, bo mes ta bibando ku e ultimo, bo mes ta mirando kon nos ta bibando, i bo mes a bisa bo palabra ku e ultimo tempu lo ta trabahoso, Señor. I bèrdat, tempu ta trabahoso, Señor. P'esei nos ta bin pa buska nos refugio, nos ta bin pa buska nos fortalesa na bo pianan, o Tata. Jehová Dios, nos ta rekonosé nos kondishon humano. Nos ta rekonosé, o Jehová Dios, ku sin bo nos no por, o Tata Santu. P'esei abo awe meinta, Señor mi Dios, yuda nos, o sí, Señor. No ignorá nos, o Tata. Rèk bo man, Señor mi Dios, i yuda nos, o sí, Señor mi Dios. Duna nos tur loke nos mester, tur e hèrmèntnan, Jehová Dios. Ekipá nos pa nos por enfrentá kada dia di nobo, o Tata. Pasobra nos so nos no por, o sí, Señor. Nos so nos no por, o Jehová Dios eterno. Permití pa kada mia ku nos tin ku bai, Jehová Dios eterno, nos tin e fortalesa, e vigor pa nos por sigui. I si ka bo nos ta haña esaki, o Jehová Dios eterno. Tata, kosnan ta birando forfelu, Señor mi Dios. O Jehová, nos no sta birando tambe sin tin kunes, o Tata, nos amor ta friando, o Dios. P'esei yuda nos, nos tin mester di bo, Jehová Dios eterno. Habri nos wowo pa nos mira, Señor. Habri nos orea pa nos por skucha, o Tata. Habri nos kurason pa nos por risibí, o sí, Señor. Permití pa nos kada un por ta hende diferente, paso nos ta diferente, Señor. Permití, o Jehová Dios, ku bo lus, Jehová Dios, por keda tira riba nos, o Tata. Pero pa bo lus por keda tira riba nos, o Jehová, nos tin ku hala mas i mas serka di bo. Nos tin ku keda ku nos wowonan fihá riba bo, Señor. P'esei yuda nos tambe pa nos por keda ku nos wowonan fihá riba bo, o Tata. Pa nos por keda, o Jehová Dios, klama na bo. Pa nos por keda entregá nos mes. Pa nos por keda buska di bo presensia. Buska, o Jehová Dios, di bo man, o sí, Señor, di bo fortalesa, di bo esensia, o Jehová Dios eterno. A yuda nos den e crisis aki, Señor mi Dios. Mi ta sclama, o Dios, pa cada cas di famia mi meinta, Tata Santu. Tin, o Jehová Dios, ta haci cosnan ilícito, Jehová Dios, pa por logra cada dia, o Tata. Abo cu ta mira sa, o Jehová Dios eterno. Yuda nos, o sí, Señor mi Dios, pa nos por vence. O Jehová, nos ta supliká bo, Señor mi Dios, nos ta implorá bo, o Tata. Nos kada un tin nos lucha, nos kada un tin nos pruebanan, Señor. Kada un, Jehová Dios, diferente, kada un ku su mesun grado, Jehová Dios. Pero e ta keda e mesun lucha, e ta keda un prueba, o sí, Señor. P'esei, Jehová Dios, abo kana yega, Señor. Meskos ku abo a kana yega riba laman, Jehová Dios, pa kontra ki disipelnan ku ta den e boto, Jehová Dios. Kana yega riba nos kaminda di bida, o Tata. I rèk bo man, Señor mi Dios. Yuda nos pa nos por rèk tambe di nos i topa ku esun di bo, Jehová Dios eterno. O Jehová Dios, kana enkontrá nos, o Jehová Dios. Kana enkontrá nos ta nos orashon, nos ruego i supliká, Señor. Jehová Dios tin almanan, Señor, awa na wowo, o Tata. Pasobra nan no sa kon, o Jehová Dios eterno. Komo hende, Jehová Dios, tin ora bo ta sinti bo, Jehová Dios, mannan mará pasobra bo ke duna di bo, pero bo no por, o Jehová Dios. P'esei nos ta sklama ben behinta, Señor, na abo ku sí por. Abo por, Jehová Dios eterno. Den unidat nos ta ketu bai, Señor, sklamando na abo ku por. Yuda nos awe meinta, Señor. O Jehová Dios eterno, nos ta ora. Nos ta ora, Jehová Dios, pa nos ku a bira grandi, o Jehová Dios, pero ku no a kura di nos heridanan di pasado, o Tata. Ku nan ta keda bai ku nos ketu bai, o sí, Señor, pasobra nos no a dil ku nan, Señor. I kada dia di nobo nos ta keda trompeká riba e mesun kosnan, pasobra nos no a hasi pas ku nos pasado, o Jehová Dios. Yuda nos, o sí, Señor mi Dios. Pa nos ku ta sufri abandono, Señor, yuda nos, o Tata. Pa nos ku sèn no ta yega, Jehová Dios, yuda nos, o sí, Señor. Pa nos ku no sa kon manehá finansieramente, nos bida finansieramente, yuda nos, o sí, Señor. Pa nos ku no tin di komo, Jehová Dios, yuda nos, o sí, Señor. Besa enfermonan, Señor, na kasnan so, den CMC, Jehová Dios, yuda nos, o sí, Señor. Besa den kasnan di kuido di hende grandi, Señor, yuda nos, o Tata. Pa tur esnan, o Jehová Dios, ku a kai den bisio, Jehová Dios, ku ta bibando riba kayanan di Kòrsou, yuda nos, o sí, Señor. So ta mama di un hende, Señor. Ta tancha di un hende, o Tata. Ta tata di un hende, Señor. O Jehova Dios, tene misericordia, o Tata. Yuda nos den nos afliccion. Yuda nos den nos prueba. Yuda nos den nos lucha. Nos ta sclavo be meinta, Señor. Bo a permiti pa nos drumi lanta, Señor. Y nos a drumi lanta berdad. P'esei nos ta sklama na bo, Señor, den nòmber di Kristu Hesus. Yuda nos awe meinta, Señor. Yuda nos, Tata Santu, ta mi orashon den nòmber poderoso di Kristu Hesus. Amen. Kada bia mi no únikamente mi ke adorá bo, bendishoná bo, mi ke bendishoná bo. Pero no tin nada mas di mi, mi ke bendishoná bo, mi ke alsá bo, Señor, mi ke alsá bo. Pero abo goberná mi bida, mi Señor. Mi adorá bo, mi alsá bo, Cuenta mi corazón. Mi adorá bo, mi alsá bo, Por profundidad di mi ser. Adorá bo, mi ke adorá bo. Kada bia di nobo únikamente mi ke adorá bo. Bendishoná bo, mi ke bendishoná bo. Pero no tin nada mas di mi, mi ke bendishoná bo. Mi ke alsá bo, Señor, mi ke alsá bo. Pero abo goberná mi bida, mi Señor. Mi adorá bo, mi alsá bo, Cuenta mi corazón. Mi adorá bo, mi alsá bo, Por profundidad di mi ser. Mi adorá bo, mi alsá bo, Cuenta mi corazón. Mi adorá bo, mi alsá bo, Por profundidad di mi ser. Mi adorá bo, mi alsá bo, Cuenta mi corazón. Mi adorá bo, mi alsá bo, Por profundidad di mi ser. Mi adorá bo, mi alsá bo, Cuenta mi corazón. Mi adorá bo, mi alsá bo, Por profundidad di mi ser. Famia Delta, asina mes adorá Yehova Dios ku henter nos ser. Asina nos tin keda, orashon, alabá, orashon, alabá, orashon, alabá. Yehova Dios lo manda nos move sigur den nòmber di Kristu Hesus, pasobra mi ta kere esei. Mi ta konfia ku bo tambe famia Delta. Nos ta tuma espasio awe pa un òf dos yamada pa petishon di orashon. Mi ta deseá pa sikiera un di e yamadanan ta un persona ku nunka un bèl. E ta duna su petishon di orashon, e ta sera e telefòn, a nos hasi orashon p'e via di radio, e ta skucha via di radio. Esnan ku drenta por fabor purba pa ta konsiso, dirèkt, nos hasi orashon di poder pa bo. Boso por yama, nos ta warda boso. Radio Delta un felis meinta. Dios bendicion famia Delta. Igualmente señora. Dios bendicion mi famia Delta cu e palabranan. E palabranan loke ruman Delta nan a trece pa nos Tata. Tata no a bis'e Cristo Jesus Tata. Tata sin Cristo Jesus alma ainda no ta nada Tata. Amen. Tata tur momento no mester bo Señor bini Tata. Bini na nos ayudo pa bo yuda nos Tata. Tata no mester bo mas cu nunca Tata. Tata bo mes ta mira cuanto Hopi cos nos a pasa den dje. Pues nos tin Cristo, nos tin tur cos, Tata. Amen. Tata, nos no tin Cristo, nos ta nada riba e mundo aki, Tata. Tata, yuda nos, Tata. Bini, Tata, bini. Bo chikitin nan mester bo. Mama nan mester bo. Tata nan mester bo, Tata. Tata, nos pastor nan mester bo. Tur e lider nan mester bo, Tata. Tur e dokter nan mester bo, Tata. Gobernantenan mester bo, ministernan mester bo, Tata. Oh, mi bon Hesus, mi ta yama bo, bin bon bini. Bon bini, Tata, bon bini. Tata, wak den kada kas, Tata. Wak bo yunan, Tata. Oh, Tata, bo ta e berdadero Tata. E berdadero Tata por yuda nos, Tata. Ka no tin nada den mundo aki mas ku nos Tata, Señor. Bo ta tur kos riba e mundo aki, Tata. Bo ta tur kos, Tata. Bo ta e berdadero Tata. Pawe nos klama, nos klama riba bo, Señor. Bo hopi bia, Tata, nos no por yega. Ka bo mes a komprende hopi kos ta stroba, Tata. Bo Tata kita tur e strobadia. Kita nan kompleto pa nos kaminda. Hasi nos kaminda limpi, Tata, pa no por sklama, Señor, i na bo santu nòmber, Señor. Ka bo so ta santu, bo so ta digno pa digno pa risibí, pa risibí nos sklamashon. Laga kada petishon yega bo trono. Tur e petishonnan ta yega awe. Tata, laga nan yega bo trono. Ka mi rumannan Famia Delta nan ta sklama, nan ta sklama Señor, pa e pueblonan Señor. Oh Tata skucha nan Tata, skucha Tata, pa nos por yega, nos por yega na bo pia Señor, pa sunchi bo pia Señor, pa tur loke bo ta hasi pa nos tur, den nomber di Jesus, nos famianan, nos bisiñanan, nos tur esunnan. Ta rondona di no tur asun a perde nan famianan. Tata mi ta pone Deska dilanti bo trono awo mainta. Su mama no tei, su tata no tei, bo era cu tata e ta kere, e ta te kere dje, e tei pa yudele. Oh tata bendishonele, protegele, wardele Señor. Tabata su su tata, tabata su mama, tabata su famianan, tur esunnan a perde nan famianan. Tata sigui bendicion bo pueblonan, bendicion nos dushi Curaçao. Curaçao a hopi bia ta bai patras, bo tata hale, hale cerca Den pa nomber nan di bai Cristo dilanti Jesus. Señor. Den nomber di Jesus, Tata. Ruman, mi ruman, mi ta pidi bo, Señor, resa pa bo e Curaçao. Resa pa e pueblonan riba e pida baranka aki, na Hulanda, ki parti nan por ta. Dios su man muchu kotiku pa rèk riba nan, den poderoso nomber di Cristo Jesus. Amen. Resa pa mi tambe. Amen. Resa pa mi tambe, mi mester Dios ta hopi bia. E culpa no ta 100%, but Dios ta bon. Sigur ku Dios si. ta bon, den nomber di Jesus. Mi ta hacié pa Amén. Señora. Sí, Señor. Amén. Oh, sí, Señor, mi Dios, bo mes a scucha e Señora ta sclama na bo den oracion. Famia Delta uni cune, Jehova Dios eterno. Nos ta presenta e prome na bo trono di gracia. Bo por lab'é ku e sanger di Cristo Hesus, Señor. Kua bo por yega serka bo meinta, Señor. Kua bo por konsolá e alma aki, Señor. Bo por fortifiká su kurason, Señor. Ku tur dia, Jehová Dios, e por biba, Jehová Dios, na bo pianan, o Tata. Drenta den su kas i laba limpi, kiba tur kadena di skuridat, Señor. O Jehová Dios, den nòmber di Cristo Hesus, nos a gradisí pa tur loke bo ta bai hasi pa e Señor ku a yama aki, o Tata. O Jehova, Dios ta uni ku ne den orashon, Señor mi Dios, pa e petishonnan ku el a trese na bo trono di grasia, Señor. Kon por laga nos ta ora pa nos pais Kòrsou, Señor. Kon por laga nos ta ora pa mundu henter, o sí, Señor. Pasobra di bèrdat, o Jehová Dios, bo man no ta muchu kòrtiku pa yega tur kaminda, o Tata. P'esei abo yega, Jehová Dios eterno, i abo hasi algu grandi pa e pais aki, Señor. Abo hasi algu grandi pa kada pais di mundu, o Tata. Kada pais tin su mes luchanan i su mes desafionan, o Tata. Pero Jehová Dios, bo ta grandi, bo ta todopoderoso, bo ta maravioso, Señor. P'esei abo gana yega, Señor. I ora bo yega, Señor, nos tin ku para ketu pasobra ta gloria yega, o Tata. Hasié ku nos pa nos pais Kòrsou. Hasié, Jehová Dios, rònt mundu kompletu i laga bo nòmber, o Jehová Dios, wòrdu glorifiká den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Tin un persona mas ku ta desea orashon? Vamos skucha. Radio Delta, un felis meinta. Bon dia, Bon dia. Radio Delta. Sí, señora, bon dia. Como vai, Dushi? Bon. Dios bendiciona bo, duna bo hopi forsa, hopi sabia, pa tur ora bo haña e chance di subi halto, bo sigui resa pa e pueblo santo aki. Gloria na Ok, Dios. Dushi, Señor, mi tu ta pedi. pidi bo den nomber di Cristo Jesus resa pa tur hende ki ta ki ta malu, e unnan dat e sèn no ta yega, Sigur, sigur, señora. e E problema di Shell Ok. i ke por yega pa e gobièrnu por haña un kontesta pa e trabou por habri pa tur e hende ki ta warda trabou. I sigui resa pa tur e hendenan grandi, e unnan no por kana, e unnan den e operashon room and tur e otronan ki ta biba nan so. Amen, Roman Señor. Delta, Dios bendiciona bo radio, bo famia y tur nos ruman afo y den Curaçao. Amen. Dios sigui bendiciona bo, duna bo hopi forsa, hopi saber pa sigui bay dilanti. Amen. Y un bendicion pa Radio Delta y staff tambe ki ta Hasi un trabou tremendo den Curaçao y tur di otro radio y television tambe. Sigur Y cu si. Dios sigui bendicion tur nos gobernantenan tambe. Amen. Y tur nos stranhero ki ta aki tambe ki ta bishita e unnan ki ta buscando trabou, e unnan ke biba aki. O Señor, habri porta pa nan, pa nan tambe por haña trabou y nan por decha nan pampel y tur cos por bira bon pa nan tambe. Ruman Delta, God bless you, keep you and un bendicion pa cada persona dat no por drenta awe na Radio Delta. Dios bendicion Dios mes. Amen. God bless you my dear Amen. sister. O Jehova Dios eterno, nos ta uni, Jehova Dios, den un cadena. Famia Delta ta uni ku e señora aki tambe, Señor. Ku e petishonnan ku el a bin trese dilanti, o Tata, ku ta válido, o sí, Señor. Nos ta presentá nan tur na bo trono di grasia, kada un di nan, Señor. O Jehova Dios eterno, abo intervení den kada un di nan. Pero den tur, o Jehova Dios, ku el a menshoná, mi ta ora spesífikamente pa esun aki. Loke el a bisa ta bèrdat, o sí, Señor. Tin hende grandi, o Jehova Dios, ku ta nan so ta biba. Tin hende grandi, o Jehova Dios, ku ta nan so ta biba, Jehova Dios, ku tin yunan, pero ku yunan no ta buska nan drechi, o Tata. Tin hende grandi, o Jehova Dios, ku ta kome no penshun, pero ku e sèn no ta yega, Señor. Ta un bèrdat, o Tata. O Jehova Dios, ta kon e biudanan aki ta hasi, Señor? Ta kon e hendenan di edat aki ta hasi, o Tata? Ai, Jehova Dios, nos a sklama pa nan, o sí, Señor. O nos ta ora pa nan den nòmber poderoso di Kristu Hesus. Jehova Dios, te kaminda ku nan ta, unda ku nan por ta, ku bo por drenta, ku bo por laba, ku bo por limpia, ku bo por kibra tur kadena di skuridat i maldat, ku bo por kombiví bisianan, Señor. O Jehova Dios, pa nan por duna un man, Señor. O Jehova Dios, yuda nos karga nos hende grandinan, nos ta roga i pidi, o Tata. O Jehova Dios, kada petishon ku e señora aki tin tur ta wòrdu presentá, Jehova Dios, den un makutu na bo trono di grasia. Den unidat di famia Delta nos ta i nos ta sigur i nos ta konvensí, o Tata, ku kada un ta wòrdu poné na bo pianan, Señor, i ku abo, o Jehová Dios eterno, lo obra den tur i lo sali par tur, o Tata. Tambe lo pidi pa staf di Radio Delta, o sí, Señor. Mi ta ora, o Jehová Dios eterno, pa mi koleganan, o Tata, kada un di nan, Señor. Jehová Dios, nan ta hasi nan best, nan ta duna tur di nan, Señor. P'esei bendishoná nan ku tur e rikesanan glorioso di bo Reino, o Tata. Ku bo bendishon eterno por yega riba nan i nan kas i nan famia, o Tata. Ku bo duna nan forsa, ánimo, vigor pa nan por sigui, o Tata. O Jehova Dios, ku e radio aki por di bèrdat por hasi diferensia, o Tata. Esei ta e meta, o sí, Señor. Ku segun e ta hasi diferensia, bo nòmber wòrdu glorifiká, alabá i alsá, o Tata Santu. Laga bo bendishon por keda riba e radio aki, Señor, pa e por ta un bendishon pa famia Delta i pueblo di Kòrsou kompleto, o Tata. Ta nos orashon ku ruega i súplika, Señor, den nòmber poderoso di Kristu Hesus. Amèn. Mi ta purba ke lastu yamada tin un persona mas ku ke drenta pa petishon di orashon. Radio Delta felizmente. Bon dia. Bon dia. Ke gradisí Dios. Sí, señor. Tur e orashonnan mi ta tin pa un operashon di mi yu na su kabes i e hende ta bai bon. Danki. Amen. O Jehova Dios eterno, nos ta uni ku e mama aki, Señor, ku a bin paña bo danki. Ku e operashon dje yu di kabes a bai bon, Señor. O gloria na bo santu nòmber, o Tata. Bo ta obra, Señor. I na nos turno nos tin ku gradisí, o Tata. P'esei nos ta bini na bo trono di grasia paña bo danki, Señor. Nos no konosé e señora aki, Señor, ni e yu. Pero Jehova Dios bo hasi algu grandi, o Tata, i por lo tanto nos ta gradisí, Jehova Dios, i nos ta kontentu, o Tata. Danki, o Jehova Dios, di e obra, Señor. Sigui obra, Jehova Dios, di e kas di famia aki, Señor. I laga bo nòmber wòrdu glorifiká awor i pa semper, o Tata. O Jehova Dios, laga nan por mira ku ta abo, abo so a obra, o Tata. O Jehova Dios eterno, permití ku nan por ta testimonio bibu i poderoso pa bo, pa otro ku ta wak, pa otro ku ta mira, por sa ku ta abo a obra, o Jehova Dios, i nan por glorifiká bo nòmber, o Jehova Dios. O Jehova Dios, danki, danki, danki i hopi danki. Famia Delta, o Jehova Dios, ta bini den unidat pa gradisí Jehova Dios huntu ku e mama ei pa loke bo hasi pa su yu, Señor. Tur honor i gloria ta bai na abo i abo so, Señor. Danki pa tur loke bo ta hasi i danki pa tur loke bo ta hasiendo den e poderoso nòmber di Cristo Hesus. Amen. Famia Delta ta awor si. Nos yega na final. Tabata un honor i un placer pa mi ku Grafi ta aki na presenta mi meinta pa conduci bo programa E Ora di Poder ku Mas Poder. Mi ta desea boso un feliz dia. Kòrda bai poko poko, kòrda kuida i kòrda mas orashon, mas mas poder, orashon, alabansa. Asina nos tin ku keda. I ku yuda nos kòrda tambe famia Delta, kòrda pa kòrda, sòri, yuda nos keda tene nos den orashon, anto tambe keda ora pa otro. So nos tur mester di otro. Keda ki bendishon di Dios i pasa un felis dia. Te despues. So many times. And I can't be without you, God. You're everything. And I want to say thank you. I was lost and you found me. I was dead inside and you breathed into me and you brought these bones to life. I want to say thank you. Thank you for saving me. Thank you for loving me unconditionally, God. You stood with open arms, but I ran away. 'Cause I was scared of the pain that came with trust. Oh. But I came running back into your embrace because I knew you'd still be there. You'd never leave me gone. I want to say thank you. I was lost and you found me. I was dead inside and you breathed into me and you brought these bones to life. I want to say thank you. Thank you for saving me. Thank you for loving me unconditionally. God, I don't deserve you, you God. I don't deserve you, you God. But you keep on loving me anyway. Oh, you'd never stop loving me. God, I want to say thank you. I was lost and you found me. I was dead inside and you breathed into me and you brought these bones to life. I want to say thank you. Thank you for saving me. Thank you for loving me unconditionally, God. Oh, thank you.